Kong kani ka piju phi nang, ym yap ko. He, kammon tæ ngam sñiawthooh. Kamtæ wa se. Chong i tu de chong se u khana i phi de chai ne. Tæ ham yoh shock. Khana, kammon sñiaw ong phi ka piju yong nga ym yap ka de kammon itæ hi chimut itæ. Yoo pha. Ka piju yong pha toh da chah pynbiej ko. He? Chah pynbiej ka? Chah pynbiej ko ha ki rong chi sngi. Mane leh klam phi, leh klam toh met hi piju yong nga chah pynbiej ka ha rong chi sngi. Halor tæ pyrchah, halor yoo pyrchah phi, da yap ko da thlep i ka. I leh ong le pha pyrchah sñiawthooh, i leh ym sñiawthooh pha. Da ym sñiawthooh pha u dam batai se. Ngam sñiawthooh o. Phi, mem kam wan pynchoi phi ya nga. Da lai phi. Huh. Dam pha nang, dam pha nang, extender, limas, limas, limas. Hah? Kammon tæ? Kammon dam chrai lor ka piju yong nga. Da li thlep, da li yam, da li skiat, katu, katu, da em ka spot thlu. Wai katæ da sah ka switch i ne, da bam ka la rah. Ne tip kammon man ka poh syndup, kat u yoo. Ong kam pu em yap ko, ya chimut ka tæ. Chah pynbiej ka hi rong pyrthai, tæ rong pyrthai ko. Khai kita i jait bru mrad. Chrai rong ki nga. Yoo kynching sa lia, troi sang, troi sang. Yoo phi nai phi nai. Nga ka bru ka dap dang bha ni pyrthai ni. Nga mut leh iwa bha, mut khana i jingskhiat. Mut ki bru khaiñ kam ke, nang bha wa dam. Ym kam du lai khana phi ka. Ej tu. Ini jngai ka tu lok ko, ej jingchar ka hi tu. Ej jingchar ka pyrkhat hi tu. Kot kdang ka hi tu jait bru. Ong khana i jingskhiat. Khaiñ pynban ki kam thok, kam chukor. Ka da jooh man len thok chukor hi lade. Tæ man ong ki bru khana i jingskhiat le, jooh pdiang de. Ym sñiaw ngoit de. Monas phi kammon sñiaw phi. Nga leh jooh hi. Nga leh ko angry biji mara nga leh lad oi tu lai pha. Anyway, phi dam ka khana. Dam ka yor ai ki bru. Ki bru nang kamni hi. I yor ai ki nang jooh bna ki. Ki bna ki ki tu ki chon ki. Anyway, phi lai bha dam ka wan cha yung. Dam ka pyrkhat i waroh jait bha yong ka. Toh i leh. Toh sa bei sñiawthooh i nga, toh wa leh klam ka post. Ki sa bei phi da kammon hi. Da kammon hi tæ, kwah bei phi pynchong bait ka, ha wym bien ka tæ, da ka bait da kammon nong bei. Lor ar miet ka pli hap husiar hap yada i ka nong. Phi na wan, ki wym bien husiar, wym bien yada i lade. Tæ jia i phi kamni. Ni bha u Blai kam tu tin tin haro. U maya u yada u yada ya lade tæ. Ho yada ba u i ma baroh him. Tang bun sien man dem kwah u re phi tæ. Blai ye ba tæ bei chim. To sa bei sñiawthooh ya nga. Please. Katu katu kan jait ka Rose nga. Katu katu pat o, katu katu ban ka bait nga. Katæ la dang yarap bait mi na ka Rose tæ. Ngam tip de u batai mi, dang wan pynsñiawthooh bait mi ya nga. Sñiaw ka mi wa yoh yoh. Halor leh chynna mi ka Rose tu i kam, wan li pan map mi da mi. Jingskhiat ka nong wan pan map na nga. Ka ru yoh wan pan map mi da mi. To bei to, i u pha wan da ka Rose to. Wan lang i ka wa nga ini. Tæ ka tæ lo lai chwa o. Ma bi e e ro. Bye. Pap yong ka hap kit do o, jingbakla yong ka hap pan map do o. Yi jingmut ka ini. Ka poh ka kom. Tat se, u poh u kom tam pyrthai ni. Mi tæ tam em de u poh u kom kom. Palat ban yoh tai. Kha khon ka le kha toh pap. Kammon de ki ko? Kammon de ki ko, ak pan map e ko nong. Kai kynthai. Hap ong kynthai ni u tu mi ban jop phi. Are, ym yoh ko sñiaw tong bait ka sa kai ka tu ne. U yoh an ko sñiaw tæ not bang ka. Ini waroh le ak pan map, manda poi ka tu case, manda lai case. Mi tæ tæ, le dem e case tæ. Man pan map hi de u phi. Wan li yoh hi de u ni yung yong phi. Phi tæ kha khon toh pap phi. Ko tu mi ban jop. Da dep ong na do tynne kha khon toh pap ne kam nga da ni. Ka jot ba u not o, ma di u yoh a dei wi tæ. Ma di yoh a dei wi khunai phi nong. Kam khon de o. Ong enough is enough no ong ai o. To, yoh ti tæ yoh i dei wi to. Ham sñiaw si. Sñiaw si ya bakla ini por dep. Wa pynhap, wa pynhap ya. Man pyrkhat man lujor ha tæ. Ile wan. Mem ita kurum pyrkhat yow da dep. Yow da dep man ki da dep, yow da lai man ki da lai. Yow man arsien de, man ki kam chapoh info da ni. Hoi, wa da dep tæ da dep, wan arsien de ki hynrei ka bainong tæ ym dam ko wan. Leh iwa bha, yoh bainong wa bha, leh iwa sih, yoh bainong wa sih. Ileh nga ileh iwa sih, nga iwa bha suda leh o. I ki nongleh bakla im jooh sñiawthooh i leh bakla i. Tæ boon sien itæ daw sam jur sih. Tamat, nga chon ka Rose leh ni daw, wa toh ka bru wa da tymmen chade. Tæ li maya ka daw khon yong nga wa dang khooid dang pliah. Tæ chon ka. Tæ katæ yong ka se hok, toh yong nga. Nga em hok i anang wa chon i ka. Ngam em i chon i yi yi leh, leh i ka Rose. Nga leh, i leh u jingjar kamni ki daw yong ka Rose i nong. Narim toh ki daw yong ka Rose tæ jingjar wa ngo. Khai ka hok Rose. Jingjar kamni. Rose, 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 Rose. Ngiah. Tan no ka kumo ko to pertuj. Ngiah, thai. Ka hok ka kata. Hu, ka chlai ki sang ka bru leh. Nga kata tæ em tip de u batai. Bynnud ba ya nong, da dam bynnud Rose. I ka khon payu. Da dam bynnud i ka khon payu, yin tip bynnud a. Tæ u bynnud phi nga tæ u krum thik, krum phi nga u ksoh chapoh jail. So i phi liwan nong. Tæ sa ya ni da ka case, ong i ka nong ya sa da ka case. Bynnud sang ko hadooh katæ katæ bai. U pynkset i nga. Bai chini Rose, mem kam i sa case. Hap sa i pha chi miet ar miet lane katwa kset i pha. Manda yoh an phi su ko da ka pisa. Da lait i pha. Ham awri tæ. Mem kwah u su ru pisa. Wa kwah u de ya sa i hok yong nga. Kani nong Rose, mem hok de khon. Mem hok, mem pat de. Kani da kor ka pisa, kor ka spah. Da u boon spah u da hok u. U wa duna spah u da pap u. Ha pyrthai ni se. Ya chi bneiñ na ai tæ ong pom ka i tæ. Chi bneiñ na ai tæ u hok tæ u hok, u pap tæ u pap hi se. Em kam de to, sukset i phi ka Rose. Nga u yang ka salait. Tæ phi wa kset i ka, ni bha. Manda kset phi ka. Nga em ne lang aw, sa sa yung u suk du nga. Jingsuk yong ka Rose man ki jingsuk yong nga. I jingjingjar yong ka Rose man ki jingjingjar yong nga. Em kam to, da kset i ki nga tæ, phi liwan sa yung, pa i yung sem ni miet ne. Yap u du si miet. Du ar miet, du si tynñiaw, yap u di. Phi phi mi tæ phi, sian o pha da sthanat. Mi wan tæ chalait sa yang mi, hapoh tæ yoh pong. Ta, da ba ka u klam da mi hi ya. Okay. Rose, kammon leh a katu. Yam yoh ne hini poh hap chong chalait. Ong i phi phi liwan. Lai wan sa yung, pait u khon. Ham ske u ri du ha ka suya. I toh wan ki nongchun pathan, ti i ngam phær ini. Kani kani bai chon ka bei nga. Sñiaw ka wa leh chna me phi. Pynktang ka bei nga sñiaw wa. Sait me ba jaw no ra. Ham sñiaw si, phi tæ peit da nga leh mem sñiaw si, o nga wa leh hi tæ wa dat i ka ka bei phi nai. Mem mut wa no yoh u hap de khon de, nto i wa dat leh, ka rtem o ya da ya nga. Tæ yong wa bakla to ya da ya nga tæ. Hap cha ai ki nong ni jingjingjar. Ngam suk Rose, yow beiñ ka bei nga. Ni u ro da yow beiñ beiñ ka nga. Da dum yow beiñ ka nga, ni u ro man ka mi. Ka chut ro da. Suki. Suki ya. Kiss me now. I don't wanna be without you. Nothing can change my love for you. Na, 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 na. Nothing gonna change my love for you. Chik char sang. Excuse me. Or wan phi? Ha, hap duk bai chong khyndaw de. Hos tæ kong. Nga tæ sñiaw phylla skhet o wa phone phi nga. Dei poi pyrkhat bait ka ong ki tæ la ka u yoh u trong psaiñ bait. Nadooh tæ ni step ha wan heini. Nadooh byrngu bait sñiaw ym lang a de tæ u chong chi yung. Tang tip sa ka bei wa wan o, sñiaw i phi nong. U syiar leh dang ki koh, dang katæ dang 8 ji. Ym pu dep hi katæ duna 8 katæ. Tæ krum phi nga ma ai. Sñiaw bna u toh. Han bia. Utu u coffee han bia, u lok chwa yong pha mo. Hos tæ phi kat u yoo tæ leh pdai ai jingim yong u. Khai ka hok u tæ maya u kat tini bait. Sñiaw ko bit bait o. Okay. Yoo ka khon leh maya ko. Tæ katæ wan tæ, tæ yoh ka jut cancer u tæ. Ho, da tip o ka brain cancer yoh u, e dang ha first stage. Tæ nga tæ, tip sap de u ong. Yong da toh i bha chwa yong pha tæ, suli thoh i ka u na yung yong nga. He? Ha, da toh skhet ka u ong phi maya hok pa u tæ. Wan lai thoh u na yung yong nga. Neibhah ngam yoh tæ care u. Neibhah pyrkhat pha. Hawa ka khon la armet sa ka bei leh wa kjut. Sa i u leh wa kjut. Pisa leh ym yoh de u i. Nga leh ka pisa kawa kreh o kawa em. Toh wa chna ki tæ yung lut ha ka loan. Ka de ka khon tæ ye o pyndap ye o pisa tangwa yoh ki tæ wa yoh o wa yoh ka bei tæ ngam ye o. Toh wa ye pa tæ. Kani ha yung yong nga em tæ i kti na u ya pha lok yong pha hi chwa. Tæ di ym poi pyrkhat u ong phi kamtæ, hawa kamtæ ka khon ong phi. Da bait kane, bait kane, boi leh se. Dooh phi yow e kti u ha nga. Tæ ka khon ong phi em bait katæ. Kammon leh o. Kawa armet e ko. Tæ swe kaw ya, ya uñ ma kylleiñ kylleiñ. Tæ lada ym bait hi, da katæ ka khon nga pathan ka bei nood u ong u ong. Wa da ya bait se tæ nood u ong. Ni da kyrbe ka ten ai, dem poi pyrkhat bait o. Man ka sngi, man ka sngi sñiaw si o ya mane bynta yong o. Ki lok ki jor yong nga waroh ong ki nga, da dep u em bru. Jngai na u ham pyrkhat de u move on, pha hi wa leh, pha hi wa kla. Map ya lade, ong ki lok yong nga, tam ji de o tang map ya lade leh. Katæ nai ong phi nga u lai thoh u nai tæ. Sñiaw o. Ji de o tang batai kmen leh. Tangwa em kam chwa u ong ya ka bei. Boi leh se em chah ka bei u ya u yung tæ, hi wan u ya chong o. Lada kamtæ tæ. Tip se. E nga. Em e nga. Em ngam ko yung nga. Mo. Mo. To, ngan bait ya to. Ham ting. Yong wa bynta u palai kamni man. Ka doktor phi bei. Khublei doktor. Khublei, phi ya phi ka bei da dang yoo khynlot mo. Kamtæ bait ong ki bru ya nga ong ki yoo heh re ka khon ne. O, bha bru phi tæ. Kamtæ hi. Tæ yoo krum mai doktor. Toh yoo kmen. Tæ yoo pdiang phi nang, pdiang phi ne. Wa wan heini. Wa ong ya kani ka khon ki yong phi. Ka tæ da ngait ka se da pdiang ko yoo ong o. Tæ sa sa phi dan hi. Wa toh wa kjut u coffee. Toh ong yoo rah noh phi u cha yung yong phi biang hi. He?